tüdrukud kõik minu taga teevad tööd. Ja siis kutt, kes võiks tööd teha, on ju mees, on ju pannakse traktori roolisse. Mulle meeldib, mulle sohib. That doesn't make sense. Siin on meie kohvrid, meie trappid. Puer pani just jooksvalt, hästi seda taga ajama. Võibolla õhtu saab kängmuru liha. Trepane töö tegelikult, ei ole midagi, et käed on saad ja... Kuidas see pikk põld oli siis? Shit! Ja see on siis nagu täiesti avar juba. Ja sisuliselt kõik, mis me tegema peame, on lihtsalt pressima seda puuvilja seal kokku. No nii, alustame vahe selle osaga samas kohas, kus eelmisega lõpetasime. Ja põhimõtteliselt oleme liikumas nüüd siis VVAC, mis on 427 km siit Brisbane sisemaale. Moree ligidal, Moree on koht, mida inimesed enamasti tunnevad, nii et äkki on vaimu teile. Ühesõnaga, meie camper, Golden Wagon on valmis. Elis, kuidas sul tunne on? Oled valmis? Olen valmis. Põhimõtteliselt Scottoni farm ootab meid, see on siis mingi väikse farm. Ühesõnaga, jõuame kohal, siis näeme, kell on praegu umbes 7 õhtul. Meil on 6-tunnine sõit ees, me jõuame kell 12 või 1 umbes kohale. Saab veits alb olema, me loodame kängurus alla ja pimedas. Aga põhimõtteliselt alustame sõiduga ja näeme järgmise klipiga juba kuskil farmis. Homme kell 7 on start. Silmad täiega vajuvad kinni. Ja nii ma olen ennast silusti nüüd siin farmi sisse sätinud. See on meie tuba siin. Eile jõudsime siis kell 2.50 midagi sellist siia. Ja magasime siin samas kohe maja kõrval on väikes parkla. Seal parklas magasime autos. Siin on kohe meie kohvrid. Mõned kapid. Elise pool, minu pool. Sahtlid. Elise start. Meie farmi mütsid. Ma ütlesin meile farmi mütsid. Ja siis on kaks voodid. Need voodid olid kaks single voodid. Üks oli siin. Teine oli siin. Leidsin maja pealt siuksed metallmagad, et tõmmasin need seenast välja, panin siia. Ja siin saab võitmud panna. Elisime mütsid järgilt. Ja teha natuke tegin, mis ümber. See kogu hoone oli kunagi mingi kontorihoone, midagi sellist. Aga praegu on need toad kõik nagu ümber ehtus selle jaoks, et kui inimesed tulevad tööle siia igast, et siis nendal on sõike lühikes aja elamiskoht olemas. Nii, aga vaatame korras välja ka. Väljas on siis sõike, see on siis ühisala või sõike põhiala. Siit läheb meie hommik tööle. Siin on kolm tuba, 6 eestlast hakkab siin kokku elama. See on siis meie tuba 2 eestlast, seal on 2 eestlast ja nemad on tööl praegu, 2 tüdrukut. Siis see tuba on vaba. Pühapäeval tuleb siia üks Eesti paar, et nemad võtavad siis selle taa. Mul oli valida selle taa vahel ja siis selle taa vahel seal. Et jah, varsti näeb, mis toimuma hakkab, et ma võtan selle väikse kaamera kaasa. Mul ema saatis seal Eestis mulle, et esimese aasta vlogid on kõik selle kaameraga tehtud. Vaat. Another white one, but they've sort of got like pink on their cheeks and they don't have the yellow thing on top of their head. And this is the beach, it's a river, so anyone can be on the water. What do we have in the coast, bro? Do you have alligators or crocodiles here? So the river, you can see where the river was up all through the summer, and that's why the silt's on top of the sand, underneath the sand again. Oh, I taught him how to chase pigs and sometimes he doesn't know the difference. Nii, me oleme kuskil täiesti päravõrgus praegu, sõidame täiesti off-roadi, otsime kängurusi. Käisime vaatama just mingit randa, meil on mingi kodurand ka. Tegelikult see on mingi järv ja siis sinna on tehtud lihtsalt ikka liivarannik. Aga jah, praegu oleme siis täiesti kuskil metsas ja seda autoga otsime kängurusi. Ja koer pani just jooksvalt. Läks seda taga ajama, et võibolla õhtu saab känguru liha. Praegu ajame siis koerada, et üritame koera kätte saada. Esimene päev farmis, hommega 7 alustame ja näeme siis põlla peal.
meie oleme siin põllu peal, täna on esimene hommik ja täidame praegu seda kärgus nende torudega, et siin üle terve põllu ära. On igast organisatsiooni torud, aga vaatame siin praegu siia põllu peale. Ja meil on paar põllu veel minna, selle tegime mingi 20 mitaga ära. Aga jah, see on praegu meie esimene tööpäev, me valmistame ette Kotlani harvestiks, see on praegu reaalne puuvilla põld siin. Et jah, väga huvitav, väga põnev. See on suht repane töö tegelikult, et ei ole midagi, et käed on päris mustad ja... Ole vaja, kui ma tahan. No võt, aga mul savi vaata nagu naised lähevad nagu nii, kus meedika poodi vaata ostavad. Seda on looduslikku muda vaata, mingi paari kümpi ees väike tops vaata, et siin on nagu piisavalt seda. See on nahale väga hea. Tööpoolest sisulis midagi keerulist ei ole, süsteem on siuke, et esimene võtab kolmanda, teine võtab teise ja kõige tagumine võtab siis kõige esimene, mis jääb maha. Et siis me ole üks seal jalus ja esimene siis paneb sinna, mina panen keskele ja sina paned siis järde. Kuidas on, Elis? Väga uksus. Praegu on siis tema seal esimest korda traktori taga, esimest korda elus. Elis sai enne traktorega sõita, aga esimest korda elus. Kuidas oli? Lihtne. Lihtne, aga... Väga võida vaketabus. Okei. Ei, mida tege. Aga jah. See on siis puuvilla siuke pung, kui ta saab natukene rohkem valmis, siis ta avaneb. Ja see on siis nagu täiesti avar juba. Võtta see ära. Siin sees on seemned. Mõnne seeme. Ja siis selle saad uuesti mulda istutada. Ma pole kunagi varem traktoriga sõitnud, siis tüdrukud kõik minu taga teevad tööd. Ja siis kuttaine, kes võiks tööd teha, on ju mees, on ju pannakse traktori rooli. Mulle meeldib, mulle sobib last naised harjavad. Väga meeldib, mulle väga sobib. Õhukonditsioneer rahulikult puhub siin, raadio on isegi sees, oho! Kenwoodi raadio, kuulge! Oi, daamid ja herrad! Paneme timsu ka! Kuidas see pikk põld oli siis? Shit! Mis oli kõige raskem selle juures teel? Palav on ja tundus, et see saab otsa. Appis on täiesti soevesi. Teada, mis mul kõige raskem oli, jah? Silmade lahti hoidmine. D Foley H, the plant that takes the leaf off. Yeah. Is it toxic to the plant? Toxic? Yeah, like, is it toxic? Yeah, like. No, it's just a drying agent. It just dries everything out really quickly. Mm. No nii, tänasest hakkab siis meil cotton picking pihta, ehk siis kõik puuvill, mis sa maha istutatud ära töödeldud nii-öelda nende mürkide asjadega on nüüd valmis siis harvestits, ehk siis minu selja taga on suure masina, mis hakkavad seda tooma meile. Meie läheme eemale natuke põllu kõrvale suurte presside peale, kus me hakkame siis seda puuvilla pressima. Sellest kohe lähemalt seda näeb hiljem. Aga töötingimused, siis ma tahtsin neist rääkida, et need on natukene nigelad. Saame 20 dollarit tunnis, kus lähevad maksud maha, siis ise peame sõitma kohale siia, ütleme mingi 60 kitsa kaugusele. See tähendab, et 20 dollarise valgavad, siis lähevad penaraha meil veel maha. Ja ütleme, kui kelle 7 või 8 tööaeg, siis me 7 või 8 masina peal oleme masinist töötlema, mis tähendab, et selles hetkest hakkame palka saama, aga enne seda oleme sõitnud, siia oleme masinist töölema. Need töötingimused ei tundu kõige paremat. Aga kuidas töö ise on ja kõik seda, nagu sellest saab siis kohe teada. Aga praegu hakkab siis arves pihta, nii et lähme masina kallale. We'll be right back.
kõik, mis me tegema peame, on lihtsalt pressima seda puuvilja seal kokku, milles tekiks üks suur moodul. Ja normaalne on päeva jooksul kaks või kolm moodulit teha. Ja täna me oleme siis kahe kesi, aga edaspidi peaksime olema me üksinda selle masine taga, mis on päris sit, sest päris fucking tuim töö. Ta ei ole raske, aga no, ma loodsin natuke aktiivsemat tööd. Elisele ka väga hästi meeldida või meeldida. Palju on sünnipäevaks, Elis? Aitäh! Elis on täna sünnipäev ja talle toodi kooki. Nii armas. Järgmises osas siis näeb, mis meil jälle edasi läheb, kuhu me läheme, mida me edasi teeme. Siia me igal juhul ei jää. Nii et näeme järgmises osas. Põhimõtteliselt ilusti maab sisse ära, kõik on chill, siin on meil storage area, tuled on sees ka veel olemas. Näed pimedas ka, mis siin sees on. Paneme tule tagasi kustu. Laius 1,2